Ar-Rahmanir Rahim. Kutamalidwa konse ndi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mbuye wa zolengedwa zonse. Madaliso ndi mtendere zipite kwa mtumiki womaliza Muhammad, akubanja kwake, maswahaba ake, komanso wina aliyense amene akutsatira chiphunzitso cha Chisilamu mpaka na tsiku la chiweruzo. Habari wolemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, tili mu juzu number 26. Ndipo mu juzu number 26 lero tikhala tikukumbusana nkhani imene kupezeka mu suratul Hujurat makamaka pa aya number 10, nkhani yokhuzana ndi unity, mgwirizano makamaka pakati pa anthu amene ali okhulupirira, anthu amene ali asilamu. Nkhani imene iyi ndithu ikumakambidwa nthawi ndi nthawi, nkhani yokhuzana kuti asilamu akuyenera kugwirizana. Nditi kufuna tione kuti kodi chimene chingapangise kuti asilamu azikhala ogwirizana ndi chani, nanga kodi mgwirizano umene uwu ndiwonena kuti ungathandize bwanji kupitisa patsogolo chipembezo komanso aqida ya Chisilamu. Pa aya namba 10 Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Aya yo ikutero pa aya namba 10 surat al-Hujurat, kunena kuti ndithu anthu amene ali okhulupirira. Nkhani yagona pamene popo ponena kuti ndithu okhulupirira onse ndi pachibale. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, ndithu okhulupirira onse ndi pachibale, choncho yanjanitsani pakati pa abale anu. Wattaqullaha la'allakum turhamun, ndipo muopeni Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala kuti mwina angakuchitireni chifundo. Kuyamba kwake tikuyamba motero, akunena kuti innamal mu'minuna ikhwa, ndithu anthu amene ali okhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi pachibale. Apapa sana nene kuti innamal muslimuna ikhwa, sana nene kuti asilamu ndi pachibale, koma nena kuti innamal mu'minuna ikhwa, anthu amene ali asilamu koma okhulupirira ndi pachibale. Chifukwa chani tikunena choncho? Chifukwa chonena kuti innahum raji'una ila aslin wahid wa huwa al-iman, kwena kuti onsewa awa akulunjika ku chinthu chimene chili chani, ku chinthu chimene chili tsinde limodzi lomwe ndi chani, ndi imani, chikhulupiriro mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhulupirire mwa Allah, atumiki yake, mabuku ake, angelo, tsiku la chimaliziro, komanso qadari akhulupirire kuti khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, choipa chabwino zonse zimachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sapezeka kuti munthu amene akadwala basi ayambe kupita mwazi sing'anga osakhulupirira kuti wadwala matenda amene wapereka ndi Allah subhanahu wa ta'ala, kuyamba kupanga shiriki, amene sakhala mgulu la anthu okhulupirira. Amene samakhulupirira mwa angelo sakhala mgulu la anthu okhulupirira. Amene samakhulupirira mu mabuku a Allah subhanahu wa ta'ala sakhala mgulu la anthu okhulupirira. Mwayiona imeneyo akunena kuti innamal mu'minuna ikhwa, ndithu anthu okhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene ali pachani, pachibale. Fa aslihu baina akhawaykum, ndipo ino yanjanisani ndithu pakati pa abale anu, yani kullu muslimin takhasuma wa taqatala, akuti muziyanjanisa ndithu pa asilamu okhulupirira amene ayambana kapena kumenyana kumene. Ndithu zimene zozo zimene akutilangiza Allah subhanahu wa ta'ala. Komano chinthu choyambilira mfundo imene tifuna tigwire pamenepo ndionena kuti chinthu choyambilira chimene chimamanga brotherhood ndi imani, chikhulupiriro mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zimene timabwereza kunena nkhani yayikulu imene imamanga ubale ndi imani, chikhulupiriro chochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chabwino tikachoka pamenepo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala
pa aya namba 11 akutiuzaso chinthu china chimenenso chimamanga ubale, kunena kuti anthu asilamu amene ali wokhulupirira akhale anthu otani, anthu ogwirizana, anthu amodzi. Akunena kuti ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, inu amene mwakhulupirira ndithu musanyoze mwamuna asanyoze mwamuna nzake, chifukwa chonena kuti mwina wonyozedwayo nkukhala wabwino kuposa amene akunyozayo. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun, nawonso akazi asanyoza akazi anzawo, mwina wonyozedwa nkukhala wabwino kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuposa iwo amene akunyoza. Ndi akupitiza kunena kuti wala talmizu anfusakum, kunena kuti ndipo musatukwanizane pokumbana mitundu, kapena ndipo musatukwanizane pakati panu uku mukutani mukukumbana. Wala tanabazu bil alqab, kapena kuitanana ndi mayina oyipa. Bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Taonani kuyipa kumwitanira munthu ndi dzina loti fasik, watuluka mmalamulo a Mulungu atakhulupirira kale, ndipo amene salapa kuzimenezi ndi iwo ochimwa ozichitira okha chinyengo. Nkhani imeneyi ndi imene yakulanso masiku ano kwambiri, nkhani yonyozana. Inu musaitanirane ku unity mukupezeka kuti mukumanyoza anthu anzanu amene ndi wokhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, anthu oti ndi ali pa aqida yolondola, koma inu mukumawayitanira kuti mawahabi. Mawahabi amenewo, amenewo makadiani amenewo, ndikumapeleka mayina osiyana mawahabi, mamadikhali, akuti zimayina zoti zina sitimadziwa kuti akutanthauza chani mayina amene wawo. Basa amenewo mawahabi, amenewo mamadikhali, amenewo mabotlikas, amenewo mataghuti, amenewo ndikumachula anthu akuti atuluka pa chipembedzo cha Islamu, kumachula anthu amakafiri amenewo, amenewo ndi mafasiko ogwira ntchito zoyipa, amenewo ali corrupt. Zonsezo chifukwa chake anthu akuyitanira kwa aqidatul islamia. Basi akukuuzani izi ndi za bid'a, izi mukamapanga za bid'a mukalowa kumoto. Basi alakwa kuyamba kuwayitanira mayina otani osakhala bwino. Ndi Allah una kuti taonani kuyipa kumpanga munthu kuti ndi fasik, munthu woyipa, pambuyo poti munthu uyo watani wakhulupirira kale mu Allah subhanahu wa ta'ala, ali ndi imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo amene sapanga tauba zimenezi utani meneyo ndi amene ali anthu achinyengo. Pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala akupereka chilangizo chimenechi kwa amuna ndi akazi. Lero lino anthu amakonda kunyozana, kumapangana bilito, zimene zili zinthu ndithu zoyipa kwambiri, kumapangana chani bilito, kumachepyana. Amene uja ndi ndani amene uja, wina kumamuona ngati ndi wosafunikira pa dziko lapansi pano, wofunikira ndi iweyo. Zimenezo Allah subhanahu wa ta'ala akuletsa, chifukwa munthu amene ungamamunyozeyo mwina amene ndi amene ali wabwino kwa Allah, iwe sukudziwa. Anthu apasidwa mayina anthu ndithu apasidwa mayina, ena ali ku secondary, ena ali ku primary kumene, ena ali mu college kumene, ena mpakana ndithu muzintchito kupasidwa mayina achipongwe. Basi cholakwa kukhala kuti palibe chimene alakwa, koma basi kumango pasidwa mayina achitozo. Ndi Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti zimene zonso ndithu ndi zinthu zolakwika, chifukwa chonena kuti aya ya namba 10 akunena kuti anthu okhulupirira ndi pachibale, ndipo ubale umene uyanjanitsidwe. Ndipo pa aya namba 11 akulimbikitsa kayanjanisidwe ka ubale umene kuti anthu musanyozane, musapasane mayina oyipa. Chifukwa chonena kuti mtumikiso anayankhula mahadithi kunena kuti al-muslimu akhul muslimi la yadhlimuhu wala yuslimuhu, kuti Islamu mbale wake ndi Islamu, asampondeleze komanso asampange forsake, kumpeleka kwa adani kapena kumulekerera zikumvuta iyayi, koma kuti azimuyang'anira bwino.
hadithi imene paliso hadithi ina imene ili musahihaini imene tumikana kulaona kuti wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, kuti Allah amamuthandiza kapolo as long as kapolo yakumuthandiza mbale wake. hadithi inanso idha daa al-muslimu li akhihi bi dhahri al-ghaibi qala al-malaku min إذا دعا المسلم لأخيه بظهر الغيب قال الملك آمين ولك بمثله. kunena kuti munthu nsilamu akamapempha dua imene yoyo ndiyo mufunira zabwino m'bale wake amene palibe pamene akumupemphapo ali kutali. Mwachisanzo iwe uli ku South Africa ndiyo kupempha dua kumene kuja kumpemphera nzako amene ali ku Malawi, akuti angelo amayankha kunena kuti amin iweso chimozimozi kupeze zabwino zimene kumpemphera nzakozo. Ndipo pali hadithi ina imenenso ili musahihi imene ikuyankhula kunena kuti mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa tawasulihim kamathalil jasadil wahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bil humma was sahar. Hadithi yochuka kwambiri kunena kuti ndithu chisanzo cha anthu amene ali wokhulupirira, chisanzo cha anthu amene ali wokhulupirira mmene amapangira zinthu zawo pochitirana chifundo komanso kuchitirana chisoni komanso compassion imene amakhala nayo imene amapanga nayo iwowo wina ndi nzake, akuti zili ngati mmene lili thupi limene chiwalo chimodzi chikangodwala ndiye kuti thupi lonse limapanga response ndi fever komanso chani kugonagona basi. Zimenezo ndi zimene tikufuna tilangizane pamenepa kunena kuti tisapangane chipongwe ndipo tizikhala anthu othandizana ngati mmene akutilangizira mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. hadithi ina anene kuti al-mu'minu lil-mu'mini kalbunyani yashuddu ba'duhum ba'da, kuti wokhulupirira kwamba wokhulupirira nzake zili ngati chibuilding, ngati chinyumba chimene chamangidwa mapatsi osiyanasiyana onsewo apangana join. Ndiye akunena kuti tiyeni ubale umene uwu tiupange reconciliate, pazikhala reconciliation anthu akayambana. Ndicholinga chona kuti mwina Allah subhanahu wa ta'ala atipangire atichitire chisoni. Ndiye pa aya namba 11 takambapo nkhani ya kulesa kupanga moko komanso kuwachiyepya anthu ena, kuwaseka, kuwagemula komanso ndi kuwanyoza anzathu. Zimenezozo Allah subhanahu wa ta'ala waletsa pa aya imene iyi. Ndipo zimenezi ndithu zikupanga include humiliation, kumpanga humiliate Islamu nzathu kapena kumpanga bilito kumene metanenera kumuchepya. Hadithi ilipo ndithu imene mtumiki adayankhula kunena kuti al-kibru batarul haqqi wa ghamsun nas, kunena kuti ndithu arrogance kapena kuti munthu kukula mtima, kuzikweza kwa kukulu ndiko munthu kukanira chilungamo chitawuzidwa kwa iyeyo komanso kuwaona anthu ena, kuwachepesa anthu ena ndi kuwaderera anthu ena. Zimenezozo ndithu ndizoletsedwa pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ifachona kuti anthu amene mukuwachepesawo, anthu amene mukuwanyoza mukuwatenga ngati ndi wonyozekawo, mwina ndi amene angakhale wolemekezeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuposa inuyo amene mukunyozana. That's why Allah subhanahu wa ta'ala waina kuti asa ayakunna khairan minhun, wena kuti nkuteka amene akunyozedwayo ndi amene angakhale wabwino kuposa uyo amene akunyoza. Ndithu zimenezozo ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala akutilangiza ndithu pa aya imene iyi, aya namba 11. Ndipo tipite pa aya namba 12, chinanso chimene chingamange ubale unity, chimene chingabweresa unity ndi nkhani imene kupezeka pa aya namba 12 pamene Allah akuyankhula kunena kuti ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran minadh-dhann, kunena kuti ndithu inu anthu amene mwakhulupirira. Uthenga umene ukupita kwa anthu amene ali mamu'minin,
anthu okhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala nda amene akuwapasa uthenga umenewo kunena kuti inu anthu amene mwakhulupirira ndithu inu mukuyenera kutani kupewa kwambiri. Inu amene mwakhulupirira dzipatuleni kwambiri kuwaganizira zoyipa anthu amene ali abwino. Ndi apa pakumasulira womasulira kunena kuti huwa ayadhunnu bi ahli alkhairi su'an, munthu amene ali wogwira ntchito zabwino kumuganizira zinthu zoyipa. Fa amma ahli su'i wal fusuq falana an nadhunna bihim mithla alladhi dhahara minhum, pomwe anthu amene amagwira ntchito zoyipa komanso zosokoneza pa dziko lapasi ndiye kuti ife tikhoza kuwaganizira amenewo malingana ndi mmene iwowo alili. Ngati munthu ndi wakuba ndiye pena pake pabedwa anthu akhoza kumuganizira kuti akhoza atu kutheka kuti ndiye ajawa amenewo. Komano munthu amene amagwira ntchito zabwino, munthu Islamu, mumuganiziranji zoyipa? Lero ndiye zachulukiratu zimenezozo. Basi munthu kumuona shekhe basi kumanga umuganizira zoyipa. Musamaone choncho shekhe amenewo to amapanga chiwerewere shekhe amene koma sana agwirepo, basi kumanga waganizira anthu zinthu zoyipa, zinthu zosakhala bwino. Nzimayi nsikana wozisunga wa Chisilamu woti chifukwa asikana pali ena ndithu ndi wozisunga amamuopa Mulungu, koma basi wina umumumva ndithu basi angopeka maboza amene uchatu andihuletu osalongosoka amene yoto. Zimenezozo ndithu akulesa Allahu subhanahu wa ta'ala, chifukwa akunena kuti inna ba'da dhanni ithm, chifukwa chonena kuti ndithu kuganizira kumene kuku ndi chimo ndithu limene lili. Ndipo akunena kuti wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, ndipo musafufuze kupanga kufufuza nkhani za anthu, kukhala munthu jasusu wonena kuti basi upite uku ukafufuze upitise uku, uchose uku nkhani upitise uku. Zimenezo iweyo akuti sukuyenera kuti uzipanga zimenezo ngati ukupanga claim kuti ndiwe wokhulupirira. Akuti usapange zimenezo. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, komanso musajedane pakati panu, yani musapangane miseche. Komano abale ulemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, lelo lingati pali matenda amene ali woopsa kwambiri amumtima ndiyetu ndi miseche. Angokhala mwa matenda lelo li munthu kukhala osakamba nkhani ya wina osaupeza mtima, basi ndithu mpaka kumachita kunena kuti komatu si miseche, koma akudziwa kuti ndi miseche. Akamayankhula amamvekera zimene amapanga amene ucha guys, koma guys si miseche koma amaonjeza. Iweyo ukukamba zimenezo yeyo palibe ndi miseche imeneyo, usanene kuti si miseche. Matenda ndithu amene wawa tizimpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atichosere, chifukwa ndiye matenda amene wachuluka zedi, matenda ndithu amiseche. Ndipo anthu sakumaupanso kuti limeneli ndi chimo, koma ndi chimo lalikulu kwambiri malinga ndi mmene akuyankhulira Allah subhanahu wa ta'ala polumikiza aya imeneyi. Akunena kuti ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Kwena kuti kodi mmodzi wa inu angakonde kudya minofu ya m'bale wake wakufa? Simungakonde zimenezo ndithu zachikhalire. Ndipo muopeni Allah, ndithu Allah amalandira kulapa, ndiponso Allah ndi wachisoni. Akuti chimo la miseche lili ngati inuyo kudya nyama ya munthu amene wamwalira, kuopsa kwake ndi kumeneko. Koma lero lino zikumakhala zinthu zonena kuti anthu akumaona ngati chani ndi zinthu zachani za izi. Ena akhoza kumadaba kunena kuti chifukwa chani Allah subhanahu wa ta'ala wapanga familiarize ujeni miseche ndi nyama ya chinthu chimene chafa, kapena kuti munthu amene wamwalira. Wamasulira akunena kuti li anna almayyit la ya'lamu bi akli lahmihi, kwena kuti chifukwa chinthu chokufa sichimadziwa munthu amene wadya nyama yake. Kama anna alhayy la ya'lamu bighaibati man ightaba, chimozimozi munthu amene ali moyo samadziwa munthu amene wampanga miseche. Zoti akudidwa miseche pena pake munthu amene yo samadziwa. Ndipo
pachifukwa chimene chocho la yastati'u difa'u an nafsi, chifukwa choti wachitidwa miseche munthu uja sangakwanise kuzipanga defend yekha, chifukwa chona kuti nkhani izo zakambidwa iyeyo kulibe kumene kumatani kumakambidwa nkhani zimenezo. So zimakhala kuti zili ngati munthu amene wamtani wa chinthu chimene chili chokufa, aona kuti kalmayiti idha quti'a lahmuhu wa ukila, chimozimozi zili ngati munthu kapena nene kuti chinthu chimene chili chokufa chimene chadulidwa chani nyama yake ndi kudyedwa. Munthu samaziwa kuti kodi wandidula nyama ndiku chokufa chimene sichimadziwa kuti kodi amene wandidula ndikundidya nyama yanga ndi ndani. Amma al-hadir faqad yastati'u an yadfa'u an nafsihi qalat as-su'i, kunena kuti munthu amene alipo pamalo pamene pakukambidwa nkhaniyo akhoza kuzipanga defend yekha ngati zikukambidwazo ndi zoyipa. Mwachisanzo munthu muzinkamba miseche kwene kuti amene uja ndi wakuba au amene uja ndi wachiwelewele, munthu ukunkambayo palibe ndikuti iye sazipanga atu defend. Si iwe ukukamba zimenezo munthu yo palibe sangazipange defend, pomwe munthu amene alipompo akhoza kuzipanga defend. Utampanga kuti iwe ndi wakuba, iwe ndi wachiwelewele, ndikuti azipanga defend yekha ngati zimene samatani samapanga. Choncho Allah subhanahu wa ta'ala akutani akulesa zimene zizi, ndipo wahadha min at-tanfir, zimezi ndithu ndi kulesa kumene akutilesa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna lahma al-insani mimma tunfiru an aklihi at-taba'u al-insaniya, chifukwa chonena kuti ndithu nyama ya munthu ndi nyama yonena kuti munthu sangalake atayidya. Choncho Allah subhanahu wa ta'ala ngati wapereka chisanzo ndi nyama ya munthu imene tastakrihu aljablatu albashariya, imene humanity imanyasidwa ndithu kudya nyama ya munthu. Chimozimozi munthu anyasidwe chomwecho, munthu anyasidwe nkhani ya chani ya miseche, fadlan an kaunihi muhraman shar'an, ngakhale kuti kudya nyama ya munthu uko ndikolesedwa pa sharia. Apopo Allah subhanahu wa ta'ala anangopereka ngati chani chisanzo, ndipo anoti fakarihtumu fakama karihtum hadha fajtanibu dhikrihu bisu'i ghaiban, ngati mmene mwanyasidwa inuyo kudya nyama ya munthu, chimozimozinso munyasidwe kunkamba munthu miseche pamene munthuyo palibepo, pamene mukukamba ziti, pamene mukukamba zimenezozo. Ndithu mmenemo ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala akutilangizira ndithu pa aya imene aya nambala 12 ya Suratul Hujurat juzu namba 26. Ndiye kwa lero timalize ndi aya imene ikupezeka pa aya namba 13 pamene Allah subhanahu wa ta'ala akwena kuti ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kwena kuti inu anthu ndithu ife tidakulengani kuchokera ku chachimuna ndi chachikazi, waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, ndipo tidakuchitani kukhala amitundu ndi mafuko osiyana-siyana kuti muziwane basi. Inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir, ndithu olemekezeka kwambiri mwa inu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwali womuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndithu Allah ngodziwa, ndithu Allah amadziwa kwambiri china chilichonse. Aya imene iso ndiyo yofunika, ndipo kuti muone pamene pa maaya ena aja ametawelenga mbuyo maaya 3 aja Allah poitana amaitana kuti ya ayyuhalladhina amanu, inu anthu amene mwakhulupirira. Sono aya namba 13 Allah subhanahu wa ta'ala akuitana kuti ya ayyuhan nas, inu anthu mmene mumu muli asilamu komanso amene sali asilamu, uthenga awu ndi wawo. Akunena kuti ndithu ifeyo tidakulengani inuyo, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tidakulengani inuyo kuchokera kwa Adam komanso Hawa. Ndipo pamene batanthauza kuti anthu amenewa yajma'uhum abin wahid wa ummun wahida, kuti ndithu anthu amenewa akusonkhanitsidwa onse kwa bambo mmodzi ndi mayi mmodzi. Ndipo pachifukwa chimene chichi
palibe nkhani yonena kuti anthu amene wawo ayambe kutani kukumbana mitundu iyayi, chifukwa chonena kuti onsewo akuchokera kwa kholo limodzi lomwe ndi Adamu ndi mayi athu Hawa. Ndiye palibe nkhani yonena kuti basi ifeyo ndiye kuti white is wonderful mmene anthu lero akumakambira, black is beautiful, white is wonderful, mwakuti zimenezozo it's useless. We are one umma. Palibe zona kuti awa ndi oyera, awa ndi akuda, awa ndi otani iyayi, tonse ndife ofanana. Ndipo Allah anapanga chani shu'uba wa qabaila. Ashu'abu imatanthauza kuti al-umma al-kabira, ndi umma waukulu, tajma'u qabail, umene ukusonkhanisa mitundu ndi mifuko yosiyana siyana. Ndipo zimene zizi ndithu zinangochitika ndi cholinga chonena kuti anthu atani agwirizane komanso anthu aziwane. Ngakhale nthawi ya mtumiki kunali maqabail, mitundu ndi mifuko yosiyana siyana ngati Mudr, Rabi'a, imeneyo mashu'ubu amene wowo. Komanso ndithu kunali maqabail ngati Bani Bakri, komanso Bani Rabi'a, komanso Bani Tamim ochokera kwa Mudr, Bani Bakri ochokera kwa Rabi'a. Zonsezo ndithu zinali zonena kuti cholinga chonena kuti liya'rif ba'du, kunena kuti zimenezozo liyu'rafu ba'dukum ba'dan bi annahu min qabilati kadha, kuti inuyo muzidziwa ndithu kunena kuti uyu ndi wochokera ku mtundu wakuti. La litafakhuru bi ansabihim, osati kuti pakhale kuzikumba kapena kuzikweza kapena kuzitenga kuti yeyo ndi wabwino kuposa nzake chifukwa kuti akuchokera ku mtundu wakuti. Ngati zimene lero anthu ena akumafuna kuti zifalikira basi ndikumapanga atu ziwanja zakuti akuti, basi mulako wakuti. Cholinga chawo akuti basi kuonesa uspirio kuti ife ndiye ndife. Iyayi, zimenezozo ndizopanda ntchito, zimenezozo ndizopanda ntchito ndithu. Ndipo tikuyankhula tazichula zinthu zimenezo chifukwa chonena kuti ena amazilowesa m'mizikiti ndikumasonkhesa anthu makobiri. Basi tikusonkha ndrama kuli ujeni ukuku mulako wa aujeni ukuku akuti ndiye musonkhe. Ndiye tikuona kuti zimenezo musazilowese kuchani kuchipembezo, chifukwa chonena kuti Allah anangoyika zimenezo kuti muzidziwana kuti awa ndi ayawo, awa ndi alomo, awa ndi achewa, koma sinkhani yonena kuti mukhale mpaka na kumakhala ndi matafakhuru kuzikweza komanso mpaka chifukwa zimene zosatira za zimene zizi ndi kuzikweza. Lero lino tikumamva mawu achiyawo angalusa, awakuti akuti, wakwitu, mwakuti. Zimenezo zimayamba choncho mukayamba kuzikumba kwambiri ndikumazitenga kuti ino ndi wofunikira kwambiri kuposa nzanu. Zosatira zake zimakhala zimenezo. Allah subhanahu wa ta'ala akwena kuti inna akramakum inda Allahi atqakum, kutanthauza yani inna tafadula bainakum innama huwa bittaqwa fad'u tafakhuru bil ansab. Kwena kuti maubwino kapena kuti kupambana kwa inuyo kumene mungakupeze kuli kwa ikhayo amene ali ndi taqwa yomupa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi choncho izi zozitukumba mitundu zitazisiyeni, tazitayeni zimenezo ndizopanda ntchito. Inu tangolimbikirani ibada basi mukhala munthu wabwino wopambana, koma osati za mitundu basi kumazichemerera wakuti usamaluza. Zopanda ntchito zimenezo ndizopanda ntchito. Kwa lero tisiyani pamenepa, ndipo timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipase kumvetsetsa nkhani za chipembezo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.